Nyampe di bandara mah kita parkirin mobil. Lah ini mah komunitas pelesiran agak debang-debang, mobil jadi dititipin di bandara. Gua tegesin ngapa jadi koper gue yang paling mungil sendirian sih. Sebelum naik kapal mah ya wayahnya dah ya kita bikin video. Nah, lu perhatiin dah kopernya pada cakep-cakep banget tuh. Lah laguan apa muren si Fitri, kamera gue lagi anteng-anteng pakai diterajang. Udahannya mah gue paling belakangan kagak masuk kamera. Udah ya gue ambil dah tuh kamera, ah, ngeselin batu bocah. Saking mungilnya ini koper, bagian dah kita tenteng ge. Emang dasar orang udik ya, baru masuk bandara kamera gak mau dimatiin pisan. Lah biasanya masuk bandara cuma nganterin orang umroh doang. Lah sekarang mah kita pelesiran. Orang-orang mah ngedorong koper gaya yang stylish banget. Ngapa giliran gua yang ngedorong koper kayak bocah SD terburu-buru mau perebutan bangku. Tapi gitu tehnya mah gua mau pede banget sih emang ge. Uyuhan ini bocah ngasih nginjem koper kagak pakar pikir bae langsung ngebagi. Kata gua tadi atas banyak banget serpidemen. Ternyata orang lagi pada ngebersihin kaca. Buat para bini ada tuh tegesin lelaki nyari duit tapi pada ngempet beri kaca. Ilok giliran pulang begawe kagak ada nasi telur-telur acan. Yang ini abang-abang pegawainya apa itu? Lagi ngelorong bae pakai roda. Berhubung kapal kita masih dikebutin itu bangkunya, akhirnya kita ngopi dulu dah ya di mari. Itu daftar menu kita kebet lagi, kita kebet lagi, kita nyari yang murah kalau pengen tahu mah. Biar di videoin gitu biar ada gayaan dikit. Akhirnya dicek juga ini koper kita, layak apa kagak gitu ya tuh empok-empok. Baru ditempel-tempelin tuh koper biar agak pada ketuker. Kepapagan kita sama abang-abang pakai batik apa rapih banget. Besok mah daftar jadi lurah gitu bang. Abang-abangnya mesem bae tuh pelayanannya pada bagus-bagus banget ya, bagian kita orang udik kayak gitu dilayanin banget. Kita nyamperin kapal lagi naik bis tuh. Awalnya mah gue mikir pada ogohan-ogohan banget cuman kapal deket banget gitu segala naik bis. Eh genengan emang dari sononya kudu begitu. Ibarat kadang pelayanan dari bandaranya gitu menurutnya. Nyampe kapal kita langsung dipapagin sama empok-empok. Sampai botok banget, bari angguk-angguk kan bilang selamat datang, selamat perjalanan Denpasar, kata dia gitu. Pengen bari kita sautin, ayo po mau ikut. Entah kan kita di sono di pinggir pantai main lari-larian po, bari main timpuk-timpukan.